Ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Wiriviyo mwancho muri bwitasene Kyandizi TV nechinga kishindengo kwaligani imeyo morobiro obo mukungu stengo omorobiro kugochira asore kirari tukore Jumatatu ko chakira chinsa ibere chamara waba ogoika chinsa ibere nenusu asabono twabiri to kumurikira abasubati ababiro akora emirimo yengencho mono ase eganga yabenene ere yo kwegenderera nabo igo gwesira buka abanyene erinde kwenyolera engere yabo yakira ritiko ndetiri tukoria rero ngotari wika ase ebunge ya Bonchari ase bono tutete kumenana no mosubati omotangani kobanere omo wakirishi wa abasubati be county ya Kisii ose omo women rep first women rep imije county ya Kisii mwanchu muri ara segeta basubati bande ara bakwanira ara batebi ingaki emereme yiga yaya yaringe atweresere gocha igana kwariganindi asenchera yobwikiranu bona bogo tubwate wetira asenchera yemetandao asense mwiri ya Facebook ogotonyera buna Ndizi TV News Digital kuikagari YouTube no turibuna Ndizi TV News napo igo ase omutandao we website no turibuna www.ndizitv.net napo igo ase screen yawe namba neri kunyagonchokana nagabu 0792192834 enambe yo napo gotorikira uchumbi ya nyenge ndonyale gosangana into tikangirenge chinse chiga imwale ni bene ndanyale gototebinga ereningo nga igatole iwaire vya mono sana wakire mbura lakini boisire koira waire chabere sasta sasta ya bere mbya mono muswati Dorcas karibu sana litangania senga ya itoga iga naende nabaliganire karibu sana na abakiale bao mwanyale kwandamana goikaga iga iga muri bo mwanda ese wodi ya Bogiakumu igo bangete kigingeke ngacha komenya lakini enka yane mwe nabo ase tobebekaine kinyorukia bo mureta okay bono totenga marita awonse kamiri nara marita nengoro kwa umongena merisali otara enka yane muna nagotebinere lakini original mbo murenda ali bo murenda andi bo otara moske Andrew otara nero mugakone igolende nje no mongena mbwate familia yane abana nande toigweti mwana ngorera rega bo mochokoro okay ekera ngorigiriri ase county ya Kisii na kwalingo mosubati omotangani koba omo women repekere mangana ya ugatuzi achita ase NCT ya Kenya totengunga kemirimo yawe yalingo no mosubati motangani ase county ya Kisii bia mono nile no mo kuba manyina inde ikiagere ngaki akire kagere ngabono at least ba manyire goro yekere weke kubwa ngakiri yekere nasoete ego manyete constitution ye yarete kere weke umwaka 2010 na lirichi kolieto ya ekiteri ya Kenya ikamanya konyoranga abangina bara ababuli bara participate samangana yoborai na ande lichi koliri ya sibeteri gatebanga orai bonde bwensi neba se bunge neba ye county neba se serikali bantu mbaba ese koba once pibara bagaka boka usabanga na boka wikathad babe of the different gender igo a constitution yekere yale korosigwa ikaranga tutarachi ku achieve the 2/3 rule wikatorwe keroge kemo kerugwe kemo in every county abangi na boka bakurwanirira barwanirire elinde nalio mongena arachi gotoko mujumbe nonye chi constituency chinde at least kiro chicha chakire gochora abangina lakini rende chinyinge chiri gochora gokoro koleta abangina on board no kurwekero gekemo ekemo kia affirmative yeko geranga abangina boka barwanira at the end of the day no mongena gochikochorwa anyare ko mujumbe na ekia bege tutalinga igaguchiko mujumbe bwa abangina igo kia bege twenga abangina boka barwanira nalio mujumbe oyo mongena arachi gotoka lakini no mujumbe muna bajumbe bande ekia geranga gochorwa na bantu bonse utatige difference ne linga na abangina
bang'ina moka mukurwanira position eyo mugakata gocho. In fact nona bagaka bari gochoro na bakonyora abagaka bachori. So gekarugwa sabang'ina elindo mong'ina chigotoka chikabo mojumbe. Igo kerna roche lichikorire nande litangani before ya taraba eso boros bweli chiko na participated ikiagera na renge maendeleo ya wanawake. Maendeleo ya wanawake ni organization ya bang'ina ekoreta bang'ina amo bono na barabwo ne kiombe kemanyikanete Kenya ngima kibwate structure ku national paka grassroots igo na barabungura ngari go barenge bachikorude ya input igoro yeli chikonga ngakibaroche na nje na twari baganga participate Bomas of Kenya igo ekera twari kuri Rosia na bona na renge aware of ekerogeke na nje ngaranga geko etage bo ekina kingutanga na gochikobori na nje so nge present in 2012 ingateba nanje bone kina kinkurwanira among the bang'ina bali abange bali kurwanira ikolende inkanyara ko bango chorwa in 2013 ina ninashukuru abantu bakisi county nikiagara mbanyegenete keretuwa itata bang'ina abange abandi barenga abayamono kumbwa abandi barenga abasomu mono lakini rende nk'abantu bakisi county bagan trust bakanyara gonjora asetamu yentangane. Okay, ekere kwa politiki rogeke abwatangani nkwarenga sensemo ya siasa gose nali wachagite ekirogeke bina kwa manyetiri chikori ya etiri na yene bona liwo gachaka siasa kigima ese nkwarenga mubunge gabukare gochia matuka mai ya siasa yaro narenge siasa in that ku campaign elia bali bakurikie birogo lakini tali ayo kuria tali nje ngorigie kiagara nanje na roche ngabang'ina mbali gochoro na tuburike rogo kendo obo kansoro obo kwanyora ngabang'ina mbali gochoro kiagara rikare tutaracho bo MCA igo twagwata bang'ina yani abantu aba kansala bona kerogo kibo kansala tinaroche mong'ino gotena kobori igo naroche nabagaka bo kanyoro mong'ino gotoka ari nominated obo jumbo obo bantu manya kobori korwense yetongwa gusiga iga na abasacha boka bono igonjera teyo nari ku imagine nga nintene ko borie kerogo Kenyore igento nari gokora no go campaign na go support umurayi umuyandarore twabese moya twa mu support iro burayi uchigotokorere gas igorende kerengo chikoborie kerogo eke talinga konyora na araburi inere first time yane uchikoborie kerogo kyogochorwa ase bunge igo uburayi boro bwa community things boro na renge buna konyora umunyakero wo committee gete sine ochorira sigete okora ebina binari bakora lakini siasa na choro gusiko boli chikochoro that was my first time na chete ko boli kerogo keria neli chiko kiagara na roche na giachire bono giachire go to boli ta nya go tenena ta tenena lende ngori go chiko boli kiale ucha gotigara kwa bosi. Okay, na kimirimo yawe yaringe ko ba mosubati mutangani ko ubunge bwi county na kimi igase o yaringe matukai igase na nkongo yabete ekiagera butanda no bonge bwarenge ekere twali gotara kurigia twali ko abantu osemeria nga jole jo korere gas to jole twali ko bakorera magendera kini dichikeri konyo antura alisoma ikiagara na ligana liale tumanya role yo mo women rep ne really ikiagara jare ngo completely jare ngo ero mo ngo chorwale kero kiabe kiro nanda choro but the role is not there tumaiti ngyo chukokora tali nje bwe katima ite no nyambali babegete ingi bawo tayo manyete wana bali babegete kero kelimba manyete ngo babegete ngali bagali mo ngali toke na ratoke lakini role na ye moyo echichi role ya yo mojumbe ero ne manyekate nga no korosia machiko okuwakilisha esemo yao no kurigereria amangana oko oversight ayata tunara okoruna bachumbe bose ekiagara pa como women rep no mojumbe ya roles kirichibe kirecho mojumbe chirocho na church mogo kora lakini amangana development bono nga outside parliament uchanka ga igari sugwacho letwe kirogo kirinki abekere kende besa nchi ale ngororo
no nyere rolling abono mongnere kia guchikora you see etobwate constituency etobwate ward etobwate county omo MC Ojoliru okuwakilisha ward omo jumbo Ojoliru okuwakilisha bunge ya constituency omo governor Ojoliru gwe county trochi omongno tabwati as bone ngakitu achete yale nganko tobwati constituency yao igokoro ku county MP lakini ole county MP like a patron ekiagere county eyo nebwata bara county eyo na chorta aba bunge county na chorta aba MCA I want to roche ways your position it was very difficult lakini rende ndochie tuko kwa moyo tu abole tire ngatwachira ingitogo gukora athani ukorosia machikaya okobera gaiga kende ngeyo besa nchio ntutokobekerwe kiagara twarorire umugabana ngo egwali chibesa umujumbe ngo egwali chibesa umugabana okora magendera se ward sumo MCL tubono ngakitogo kore kiagara tu campaign so tukaanza goikaranza na korosia caucus twarugete ya 47 women caucus kera twarosia gatia itomba rengo abangena aba lawyers bamayete goro ya machiko lakini bo tokwebara wekanandi twali kuhaya other lawyers siko bakoro kunga constitutional lawyers bagocha ko interpret bichiko nkirigo teba ikiruge kiabere created ngakyo bono rende na ikutonyore budget tukunyara kuiranira nkasa abantu batochorete igo tukanza korosia focus tukarichiko likaba interpreted tukarigereria gray areas eso muchumba tarigo ikera tukarigereria abantu kiagara this is affirmative what is affirmative tukari affirmative na nsemeli ebire abangena abasaye na nabantu bobwato bolema insemo like 3 tukanyoranga muchumbe mo MC mugabana pero kende tari kurigereria SMA yinabo buraka toize kwa that na ndito egwe budget to which go to around that kiagana ntokwenda go duplicate ebintaba ntogocha korosi paro muchumbe ngorosiale ndokorosi pa go sebitajo na bintu binde kiagara abo MC korosi bali ne kibesa baire mutu bali kurigereria aria esa tariko koikerwa kara twarigereria na mono tukarigereria basubati bago kore biashara economy yaitego kwagacho nabakungu ndarachaga like is it today or yesterday ngoko nyaba nyina baitiro forma mpaka botuko na ngorosi economy yaito lakini kibesese bakorusi ne kiloni chechibengi mono Kenya Women Finance Trust eyi atagorete mechi ekero tari kunyara gwaka na kibesa ki family chikabuneka ikiagera musacha mungeno irire keombe osako irwe ochikora rinse ko goseli mukungu uyu tukarigera tukaranga wikatote bya serikali atoe chibesa toche kokonyera abangina batiga mangana yo kwenda chibengi kurusi chibesa chikogera chimechi yabuneka so that is how we created a fund for national government affirmative action fund eyiye yatoete chibesa tugocha gokorera mangana yo yabanta baba wale vulnerable. Okay. Yes. Asante kikima asante ndoche nga egambo ya bwatire nsomwanchu murigereria ndoche nga bono kwa manyire nga yekiroge kiga kyobo women rep kya chakirete ekyagera nto bwato musubati kegima oyotenerete imara gatenga ninche kubo motangani ko kwase obo bunge we abasubati hase county ya Kisii nteto tosomyo omotimo ko mosini ne gakaiga tokoirana tumanya mange anenenga tonye mechandokerie kubo mobungo motangani musubati meye county ya Kisii mechandokeri anda kaitirete na ayande amange togani tukumanya koru asale Nairobi tumotangani gokora emeremeyo ase county ya Kisii basoska tabasiko gandale Yendizi TV morobiro mokungu stengo. Yendizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakene kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV
na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onjore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Karibu kegemo mwancho murire bwitasene kya Ndizi TV ase ntunda ya kabere imeye murobiro wo mukungu stengo ase bono totete kogenderera nengambo yeito no musubati omobunge omotangani we county ya Kisii bona nabate ya watangana bono tetete kumanyanga na kinento asubato go swaba kasobora ime kyageranga torenga basubati tokali gotigumaiga ase moyo borai bona yekere wachagite ni mogosirete bakogaika okacha ko tenera paka ugaswa se ebunge kabisa ase kemina no gocha gocha bia mono ogosirwo goikalitangani ko bakorwese family family ya onere ogosira kegima mugaka na abana ikiagera inchebu na inche na ikaransete abana bana na banne barenge kubabuli ngamwanje njikobuli ekerogeke ikiagera mba manyete challenges kirororo chigocha se oburai bw'omwana bagateba mami genda abana bagateba genda mugaka akarigi gokonga lakini finally akanyokera umuntu oitabire nera ganjira nanga okay yo nyekera umuntu oitabire then bono togende nande konyora lichi kolinde liachire ligoteba ngabesa njire ko ba involved mwanya gokonyora gokuruchi besa ngo bwatule bono rende ekyo gekagera nkaba nkamini kabisa ngabesa njiko tumeka nkabatebi ngatigambuli kiagera bono besa njire gotumeka ekina kina ba convincerity bakamanya ngabesa njire gokora kinjire gotumeka lakini finally chibesa chiatumegete na ende team elitu alenge nero ne team ya lenge nkongu ekiagere kero kyabangena goikogenda ne team e line up to kogenda ebieka bono in that line up abantu balia nabantu konyo babera abantu abanene nande barosiri chibesa mbabwate chibesa lakini neba nabo oikanayo mwanya no uri chibesa chiawo so awa chirichi tuagachete nke kwale konyora kwagacha some we went up to kogenda ko ninonye nkende tuabwate yes tuagone tio bolemo tuone tia maremo amaremo no taliyo bomo ko ne tukomate ngekirweke na kerire gose inje na bwato kwegena inje na rego patisha inje nkoro yana na baya na roche ngakirweke na irire ina lakini umuntu uri kuba no mugaka nabo boete kiagera umanyete gusi property ne yo mugaka nama obuli mo buboro no bwo mugaka title deed ne yo mugaka ono ngo matebinga oni era na ba abwa aboete nko ni muna na university emyaka emenge nche gotigara bosa matebingo irande kerogeke na keirire ikiagera na wate confidence nando tambe kero kwegene gento na nabo kenyora so nkege nanga matebioni konyora tole kerogo igorende support nigo nanyorta kurwese family ya nentangani na bali tuarenge na barabwa team okay bono kwa soira asekero geke ne kibono kwa nyarite ku balance egatie family no na siasa ne borai kiagera bono gaiga bono twarorire nga wacha kire mireme metangani mosfati matangani to meiti ninki kira ase kero geke ga ngoto muole chigasiga na gari inga kwa nyarite ku balance na beko nyarika no balance ekiagere ke bagotenga ngutumura ali na gari into bwate e work schedule igonga to iriri chinga kichia ocho spinjiri koirwa ochigo kolega stonyora ribagali okogendanka no nyene chinga kichichi committee meeting echi within parliament session na ande moire chinga kimoko gendanka like weekends ninka muri igo inche ese obugima bwana bonsi bwa bunge ama tukali ntari bunge ninkande ese family yane no nyengo kolega ase community ni gongoruona nagenda ase naiko nese twale nese togochia na bachumbe bande muna bagokora na mangana yichikanisa kero kende mechango amangana ya matanga kogenda kulira bali basirire kiagara na your supporters abo bagochorete amatuka
ayo roche bunge yagokorwa kuru Tuesday mpaka Thursday. Igo Monday ndi referee na Friday, Saturday, Sunday ndi referee. Na gatiga iga ntobwati ki recess kirimo ko genda somote mukomo go break kuru bunge. Igo nja nchetindo chinga nja betega sinkongu kobera away from my family. Na ese egase yoborai niko kwasomete gose ni yarwete kurase chindoto cha borai mbuli gosomero oborai onde bwensina bako bomurai onde bwensina bako bomurai igo mangana yo kugenda ngangu achete gosomoche ko bomurai ekinanya gokeigwa nandi tinke manyeti igo manyete orasomere kariye ngao lakini ya mangana ayo borai onde bwensina bako genda na mangana alinde there is that induction igarwa achire bunge ngo irumure induction nkiugo cha gokore se bunge igo onde bwensina bako enda muno mondo tamanyeti ko goikari korokera ligunki ogokora igo tintagete ko gotebinga na somera to borai omurai of course abantu ngo iburu bale barabarai na abantu nkorosi ko bale babarai once wachire gabo igo tali kosi na chito yo borai nonde tayo chire kosi ya borai igo ko bomurai kwamanya korokera ligunki ogokora so borai uri. Okay. Na bono ase emirime ya bono meta na ikwengo motangani makonguki kwaro chiko so waitrete ekere waso etegere oke itangani kabisa obokongu bwa mbere to botangani igo twari kurwanira kero gukena bangi na kianda na ubari kurwanira mo na inje abangi naba litangani buna epati boikoso ese epati nigo naswete epati ya ODM nigo twa negotiated ne chi ward chi constituency nga tubaganega ibirogo bibaga umugaba nas tu arwasegete mu deputy arwasegete mu women rep arwasegete tukabangana tugakora mugaba noito tukateba bono ekiroge kinabogia chire go nandi monto tayo ase ODM abagetutu bagoteneni gose nyombe nde onse gotenenia igo muna abagetutu basokiri ngana ero mugabana naba basi basokiri umuseneta nabange nabonjari basokiri nero mongina nandi ntubwene tigotwara monto ndoko bapinga nigo bakoenda lioke togukopingwa nebya mabinde lakini ODM nabo yanjirete naende ko register bakungu bande bane batatu na inje tukaba bane igonga nandi tukaenda nomination ya ticket ya ODM eyi nande koira chibesa oikana aligeti chibesa nga campaign mono ekabanga nanyore ticket ya ODM lakini egataka koibwa somewhere along the way lakini abantu babonjali bakaba bakongo bonjali matembura baligo chiesero batagete bakora igorende nabakara tuachiete yari ku county hall ngakiyo abanjali bagastorm gali bakarango oboibimbo tagete ko bororo bagateba ngantumbo maita banjali ndotagete boibi etotagete bintu bire genuine bire fair igorende totagete toboria nga ekeroge mokero chomongno irire eticket nandi ngo motagete kwa borno na bali batagete ko iba bagateba nga ya goteno mongno nero irire kerogo nero ko ticket so nkae ku the ticket bali bachete gusarenda nandi bakagenda chipati chinde nandi tukagenda kuumira na ese ballot box igo challenge ntanga nere yalengenga na bere challenge chese party yane na and after party nandi bado nimbwate abali bago challenge bali baruga na bande there were so many, there were 9 so tukagenda na barabu still I won nkabuga ekerogo keria ekere nabo ambaisa negative bakabwatana nandi baka petitioninga chikura chiritingire tibia baka petition bakabeke koti amangana ayo bono kende bunge matali bunge kegwaso iroro nandi barochenga no bwate petition ebintu mbiro gotango gokora toko eguloni ebintu mbiro takorerwe ikiagara bamanyete e petition yobwate bali sure use no chobwe use no bu bono igono nyego kore gasi yawo birengara limbikole tiki mbiyororo mara you are in court no le parliament no takero gende court bono oroje twachore tu engakierie tware gochoro twachore tumutinyo gatatu this constitution nego ta mutinyo 8 but for us no yo gatatu twachore tu igoroje koro mutinyo gatatu ekine giachete ko mutinyo kianda
almost umutenyo komi igoroche ine challenge yenene yani utarishwa nga nocho katika kwa babunge lakini the good thing I was sworn in ina beta sworn in igo na lengo mujumbe lakini bono utamaitinga nkurusi kule naende pako mutenyo yakara nabwa bono nandi nali abangira bagenderete go fight for ekiganja gitu bono ngacha ko join later tukamaya kogendamo challenge yende bono koro mujumbe you come back home abantu igo bamenya to igiteke kiane no muchiga iga yani muno wocha igo kumera abantu magosona barabo muno kubuka gosoka you walk out with the people nabantu abatari kende batayite nechibesa batayite bono chibese echi inchiyo chiri kirogo chikoa abantu bakoire gasi kwa egwe salary bono it is this salary bono nande tokobagana nabantu I want to tell you it is a great challenge by then lakini narorira bacho nyuma yane kero kende babwa tobumanyi onde tayo ko baikanga igo ko bakuwa ni muno mujumbe that is very official lakini amangana yo goseruko onye gukare I have not seen njonde tanya gonsera lakini igo nasiete pakangaranga inamochi gutantana yani tinchi etikomanya nje none besa gusengo gachwere muno gochinyora iga no gotarana chirocho umira abantu you give them bache bagotebi michando yabo you carry everything in fact ne challenge no gotesa umuntu enjereria yani obujumbo obubwa bangena no gotesa koko nene yani maskani taiyo abante bamanyete goikoto echibesa nindu twagarire kwa beirega nindu kwagarire twagarire you have this you have and they abuse you if you don't onye batayite gotenenia igo bago dictating atenena onye turu gotenena ngokora mabare ngokoganya turu 2017 so that was a great challenge na roche yarenge nkongu na chandegete talinche buyeka paka my family igachandeka mono umuntu akonyora umugaka twachibesa mweshimiwa na nechikadi chikadi chinyinga chemechango omuntu nonyo mwana oyo kale ko yuko mungina nkonyorare umweshimiwa umungino nenkonyorare umwana ingachibesa umungino no baliro kiango ingachibesa na ndonyo turi komwa na bawo gotebia mangana makongo bono sometimes kuobwa ngalende keruge kendo chene kiyakere I would want to retain it tigangebereria abantu tigangebereri lakini ekabanga ukabereri okabaga kubanja aye mugukora na chinga kichu na ande ngakiendego ikabono ibagotere gotero kongao okay na mose nikiora ya basubati anda kibatete kobori kiroge kigosbate togoswasoborai bia mono igontagete gotebia basubati tibobwa very raisi ntuwa create tie fund nerororo ekera abantu bagocha okuburi kibeso ko bateguse na magendero na bateti guchiko bakorera na nyaretre bono inchenge abangina kibeso kyebyombe inchenge abana kibasari inchenge abantu abale maru kibeso kyabo inchenge everybody nimbwate bono kibeso nko ba so abangina tiga basoe kabisa kiagere keganja keri bono nande yakinire inkeri ekikiarenge kera twasoerete bono kibeso ngo nya comment kana kere umwaka abangina tiga batende bali antali keruge kigyoka gekoligu the seats are many ekiagera abantu nona basacha bono ba take advantage iko bagotenge kerugo kinongero it's one in kisi count one abangina mbalenga tore kisi count so tigabate ne bali gyo bojumbe tigabate ne bali gyo MCA tigabali gyo senator in fact yo senator nabora bwabangina nkoli gibali lakini mbanya gotenena bachiko boli bo senator igonta getego tebya bangina nga obo senator ngo boli boli nabangina obo gaba nango boli boli nabangina nonya nekerebo speaker bwatangasiro tigabangina ba apply babechi speaker kero kende gyonsi tigo monta atene no monge na boli nandira bakoewa lakini atwale chibesa yento ndaite ko batebiri gichibesa chinyinge na ino masoke asante kigimo mwanchu murigereria okobaye chinsane biro nganchire to bitolire kaiga asiri tukoria rero ikero na kwigure sigete yetukorera nga abasubati bono twesoke twetume
mara mwaigure nga kiro kindi gyonsi kyoborai soka gali boria tobasako twara bwa bonde bwensi morobiro no mukungu stengo na igano omoelio genda kurigita sene Kyandizi TV eli bwesemi bwemanye na bwigo bwesomi amange koro ase egepindi kiga eli tere nendo kaske mama wika ekende twaro borigereria obuya